Andrew Mŵl sydd yng nghanol y cae i edrych ar ôl y gêm hon. Dyma ni felly. Bargoed yn erbyn Ystrad Rhondda yn ffeinal Cwpan Y Bencampwriaeth i greu gymaint allan o ddim byd. Dros Bale Norton mewn hyfryd gan Bargoed. Bargoed gyda Ashley Norton yn taro nôl. Cais yw hi i Ashley Norton. Hyfryd gan Cwpan Evans. Mae o'n aros am y Bale. Yng nghefn y sgarmau symudol, Cwpan Evans. Wel, mae hon yn mynd i fod y gais gosb i Ystrad Rhondda. Y tafliad gan Cwpan Evans yn berffaith. Ac bod hi'n gais i Cwpan Evans yw honne. A mae yna gerdyn melyn i Bargoed hefyd. O'r cefnogwyr yn mynd adre yn hapusach heddiw yma. Mae'r Bale wedi rhyngipio gan Ashley Norton. Mae Josh Williams yn dod ar draws y cae. Mae'n mynd i gyrraedd Norton, ond di'r tacl ddim yna. Norton! Waw! Ashley Norton! James Locke yn cario tro yna. Led beater yn sgipo i allan i Callum Jones. Yn ceisio dawnsio drwy'r amddiffyn. Mae'n mynd i gyrraedd. A mae'n gais. A mynd drwy'r holl amddiffyn, ben i hun bach. Callum Jones sy'n sgorio i Bargoed. Led beater allan. Mae'n wagle. Mynd i hun nath Ollie Andrews. A'r Bale yn tasgu ymlaen yn cadw meddiant. Roby. Modfedd yn fyr i Bargoed sy'n chwilio am ei pedwerydd cais o'r gêm. I'r prop Keegan Bale. Yn taro'r tir. Yn dod tuag at yr ochr agosa yn curo un Webber. Webber yn troi i Webber yn ymestyn. Cais i Ystrad Rhondda yn y gornel. Alex Webber yn gorffen hi yn feistrol yn y gornel. Ar ysgellwr. Oedd Webber wedi twyllio fo am y cais, dylai mae'n mynd i dwyllio eto. Bale wedi tharo lawn gan Bargoed. Cais i Ollie Andrews yn y gornel. 5 i Bargoed. 39 pwynt ar y bwrdd. A falle mae Alex Webber yr unig dyn sy'n gallu'r gael Ystrad Rhondda dros y llinell fantes na a roi bach o... Rhyngipiad i Bargoed. Josh Prosser yn croesi. Yn chwarae gyda'r amddiffynwr. Gais rhif 7 o'r prynhawn i Bargoed. Mae wedi gweithio hi'n dda. Nôl tu mewn yn chwilio am ei hat-trick. Ashley Norton. 1, 2, 3 ffwrdd â ni. Bargoed yn croesi. Ystrad Rhondda yn cicio i lawr y cae at Dylan Williams. Sy'n ochr gamu. Mae'n wagle i Dylan Williams i ymosod yn fan hyn. John Howells ar un ysgwydd. Mae'n mynd nôl tu mewn ochr gamu dwywaith. Ac yn dadlwytho i Jordan Howells. Prosser yn gwasgaru allan i Jordan Howells. Howells yn dadlwytho nôl tu mewn. Wel, mae'n mynd i fod yn 9. Seren y gêm. Ashley Norton. 4 yw hi i Ashley Norton. Mae'r cloc yn goch. Webber yn ceisio mynd am y gig lletraws. Mae'n edlamu dros yr yslis. A dyna ni yn Cwpan Y Bencampwriaeth. Bargoed yn dinistrio Ystrad Rhondda. 65 pwynt oedd y sgôr terfynol i Bargoed. 4 yn y Principality i Ashley Norton seren y gêm.